Glamanand Supermodel India 2022 te Nagaland laga Rovino Lama pra North East ke represent kurishe aro tai itu sal GSI te top 15 te ahishe. Itu national pageant to Zee Studio Jaipur te ayojon kurishe. 24 sal Lama to ekta model logote journalist bi ase aro itu pageant te tai ekla pra pura North East laga naam khan loi kena tai jaishe. Pura desh pra 25 contestants itu pageant te hissa loishe. Aro tate talent round, national costume pra loi kena swimsuit round, evening gown round khan thakishe. Finale laga judge to hoile Vietnam pra Miss Grand International 2022 Tiening, Miss Grand International Chief Operator Officer Teresa, Miss Teen International aro alag Indian delegates pra judge thakishe. Itu sal laga winner to Maharashtra laga Kashi Metwani aro Hyderabad laga Prachi Nagpal pra title jitishe. Ravi Newell Lama. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.